Et les amis, c'est facile de se créer à soi-même une vie consacrée, de vivre pleinement sa foi en soi-même et au milieu des autres. Et si vous adhérez à cette manière de penser, récitez après moi cette prière. God Mama, ma mère, qui est au ciel là-haut, celui de cet endroit et d'ailleurs, sous l'étendue du territoire en même temps, au même moment. Maintenant, à présent ici, teinte de bleu ciel à l'au-delà des nuages, parsemé de rases éclaircies par endroits, nuages de nuages, à la vraisemblance des boules de coton, à cette période qui est la saison du soleil, le sommet de la saison des pluies, même si des fois, des fortes pluies viennent un peu modifier la donne. Sel, l'incréé, l'antis naturel, surnaturel, invincible, inaccessible, irréprochable, incontesté, omniprésente au quotidien, qui fit sortir à partir de rien, le vide originel, vaste à l'infini, de lui le temps qu'il habite, du temps le feu qu'il habite, du feu la terre qu'il habite, éparpillé par ses messages et là, à qui il offre l'abri, confiné, bâti, le couvert, quelque part au milieu de nulle part, au-dedans de lui-même, dans un décor naturel, surnaturel, d'une beauté hors norme, extraordinaire, exceptionnel, mystique, de couleurs innombrables, de somptueux édifices naturels, de chantiers de forces cosmiques cataclysmiques interminables, de bien d'autres encore. La preuve au très haut, du mystère que vous avez été, bien longtemps dans jadis par le passé, que vous êtes aujourd'hui millénaire après millénaire, et que vous serez infiniment dans demain qui vient, à l'au-delà de l'au-delà, que vous résidez quelque part au milieu de nulle part. Celle qui a tout créé et inventé, celle de qui tout a été créé et inventé, celle en qui tout a été créé et inventé, celle par qui tout a été créé et inventé, celle éternelle et toute puissante, sa suprématie des suprématies, exemptée de tout reproche, à qui, bien longtemps dans jadis par le passé, je me suis habitué à m'adresser. À qui je m'adresse actuellement ici, maintenant, à l'intérieur de cet endroit, devant l'hôtel de fortune qui s'y trouve construit, sur lequel est posé tout ce que j'ai à l'offrir, l'offrande que voici. Que ton nom voilé se dévoile à qui de droit. Que ta volonté, ta gouvernance dictatoriale absolue, exemptée de tout reproche, remis en cause par aucun esprit, demeurant intacte depuis le début, il y a longtemps dans jadis, millénaire après millénaire, jusqu'à nos jours, ceci infiniment dans demain qui vient, il demeure, perdure. Que ton règne, ta suprématie absolue, exemptée de tout reproche, demeurant intacte, remis en cause par aucun esprit, depuis le début, bien longtemps dans jadis par le passé, millénaire après millénaire, jusqu'à nos jours, ceci infiniment dans demain qui vient, qui perdure, demeure. Soumets-moi à la tentation, et a Dieu voulu faire passer ma vie âpre, plein de rêves de foi sans fin, et d'innocence à la perpétuité de condamner à mort. D'endurer, contre ma volonté, les supplices de l'ignorance tout au cours de ces jours. Pardonne mes offenses, commises sous la peau d'humain et pris d'anormalité, qu'avouées à la chute. Qu'elle soit celle à laquelle on s'en relève, qu'elle soit celle à laquelle on s'en relève plus, emporté par le poids de la pesanteur, ayant plus de dessus sur nous, destiné de rejoindre la terre, qui nous offrira ses entrailles comme dernière demeure à la fin de son inhumation. Laisse-moi m'en corriger, corrige-moi. Autorise-moi de m'en corriger, quelles que soient les éventualités des adversaires de la vie qui peuvent se présenter aujourd'hui au présent, aux années à venir qui arrivent
dans demain qui vient. Accorde-moi ma rémission, dépouillé de tout ce passé morbide, puant, sur lequel je ne reviendrai plus jamais, devenu une nouvelle personne à l'intérieur de moi, en dehors de moi, sans possibilité de retour en arrière. Conscient-moi de perdre sans la raison. Conscient-moi de gagner ce qui ne m'appartient pas, appartient à l'autre, autrui. Conscient-moi de perdre mon innocence au profit de la culpabilité séducieuse trompeuse qui elle par le monde, enseigne des demi-vérités, des fausses vérités, l'impose comme norme aux autres. Prêche la fausse religion, la corruption, la tromperie et l'escroquerie, construit et érige des édifices par milliers qui vénèrent, adorent, célèbrent à ciel ouvert le contre nature, l'impose aux autres par contrainte. Il fabrique et sert l'obésité en tant qu'emprunt de vue d'autrui à des fins d'en faire la sienne, sous prétexte que le malheur de l'un fait le bonheur de l'autre. Le crime organisé, le crime partagé d'un individu à l'autre tout au long de ses jours. Assèche mes larmes, essuie mes pleurs, de l'eau salée qui salit mon visage. Guéris mes douleurs, qui m'ont été infligées injustement, délibérément, par ce monde cupide, stupide, hypocrite, que j'ai trouvé, auquel je ne me suis jamais identifié. Entêté de perdurer, de demeurer le contre nature, qui s'est choisi de m'insulter, de m'humilier, de nier mon existence au milieu de parmi eux, de me saboter, de bafouer mon autorité d'homme, pire, de corrompre le grand nombre, en faire de même, pire, d'œuvrer dans le but de me remplacer au profit d'un autre, pire, de me diminuer de ma joie, de ma race, ma fierté de vivre au milieu de ceux et de celles que j'ai trouvés, mes miens qui m'ont accueilli, de bâtir, de construire des civilisations entières, de les voir prospérer, s'épanouir au cours des siècles. Pire, de me destiner au milieu de parmi eux, une destinée d'un homme à qui on a tout volé, on a tout refusé. Choqué de vivre l'avenir ainsi, le présent, dans la dérive du grand nombre vers la damnation, en contradiction avec mon enfance, aujourd'hui dans un monde adulte. Fais de moi, épargné de cette hécatombe, ton unique rescapé, même si c'est au milieu des milliers et des milliers de cadavres, de macabées, qui jonchent le sol, par-ci par-là, ici et ailleurs. Garantis-moi la réussite à tout ce que j'entreprends, à l'intérieur de moi, en dehors de moi, dans la face voilée comme dans la face visible du monde. Garantis-moi la destinée émotionnelle de celle et de celui qui ne s'est jamais détourné de vous et de vous seul au cours de ces jours. Répare-moi les torts qui ont été causés à mon amour propre, sur lequel l'autre, autrui, s'est construit sa damnation, toujours avec une possibilité de retour en arrière, à des fins que le pardon le lui soit accordé. Donne-moi ce jour-ci, de son début et à des heures, jusqu'à sa fin, à la fin de son après-minuit, lorsque les coqs auront chanté plusieurs fois Cocorico, Cocorico, indiqué par là, demain, un nouveau jour de la semaine, du mois, du siècle, du millénaire. Ma part de nourriture, ma part de science, ma part de religion, la quantité, la qualité, qui a été il y a longtemps dans jadis par le passé, qui est aujourd'hui millénaire après millénaire, et qui sera infiniment dans demain qui vient, à mesure de satisfaire mes attentes de la tierce, de la minute, de l'heure qui sont la santé, la sainteté,
la chasteté, la pureté, l'abondance, la fierté de vivre, le bonheur sans fin illimité, la vie sans la mort, la réussite à tout ce que j'entreprends, la paix de l'esprit, la paix intérieure, ma destinée verticale, mon abandon de ma destinée horizontale, ma piété létale, à l'intérieur de moi, en dehors de moi, à mesure de satisfaire mes prétentions de gouvernance absolue et d'autorité suprême sur l'autre autrui, au sein de mon intimité et aussi dans ma cohabitation sociale avec les autres autrui, saturé ces dernières années sur des situations d'hostilité, de manière apparente, en situation permanente de corps à corps. Occupe-toi de mes peines, nombreuses elles sont, qui minent mon quotidien. De la provocation à ciel ouvert, j'ai l'obligation, le devoir de mater, de fond en comble. Préviens-moi de perdre ma paix du cœur, ma paix intérieure, ma paix de l'esprit, à des fins qui ne s'effondrent jamais, ni ne soient emportés par les crises de colère soudaines, incomprises, la rancœur, la vengeance éternelle. Préviens-moi de me laisser emporter par le chagrin d'un amour perdu, que je ne retrouverai plus, la déprime qui en vient, la fuite du monde, la solitude, de l'isolement, du risque à venir, de la corruption, de vivre une vie sans amour. Demain, il s'ensuit de l'attente des autres, égarés, de vous voir les rejoindre. C'est celles qui se sont refusées, ce qui est de droit, c'est le prétexte de l'évolution fictive de l'effet de mode. Garde-moi de répandre sur moi-même et sur les autres les larmes, le sens de l'innocence. Il induit l'autre pour lui en faire autrement. Garde-moi de répandre sur moi-même et sur les autres les larmes, le sang de l'innocence. Il induit l'autre autrui à en faire autrement. Garde-moi tout ce jour-ci de faire tout sans recourir à la raison, à la réflexion, à une remise en cause profonde assidue de moi-même, de mon entourage, de ma communauté, de mon pays, du monde, sans recourir à la réflexion, à la science, à la magie, à un examen assidu de ma conscience. Cohérent, doué, destiné de vous retrouver là où m'est destiné ma destinée, consolide-moi comme le vide, au séjour des morts, au séjour des vivants, dans la face voilée comme dans la face visible du monde. Cohérent, façonne-moi invincible contre la mort et ses symptômes, les maladies. Destine-moi à ma destinée verticale, nourrie de mon parcours du parvenir au cours du séjour, au séjour des morts, au séjour des vivants, dans la face voilée comme dans la face visible du monde. Nourris mon abandon de ma destinée verticale, parce que c'est avoué à vous seul, ma mère, qui est au ciel là-haut et ici-bas, et celui d'ailleurs sous l'étendue du territoire en même temps au même moment, sa suprématie des suprématies exemptée de tout reproche, remis en cause par aucun esprit, demeurant intact depuis le début, et longtemps dans jadis, jour après jour, millénaire après millénaire, jusqu'à nos jours, ceci infiniment, dans demain qui vient, la vie et la mort de tout, du vide originel vaste à l'infini, de tout ce qui l'habite,
éparpillés par ces messages-là, à qui il offre le couvert, l'habitation, l'abri, bâti confiné quelque part au milieu de nulle part au-dedans de lui-même. Sous la pluie, la neige ou l'hiver, le soleil la grêle comme sous l'abri, en plein air, en air plein. Au milieu d'eux, parmi eux, ça y est la elle, l'autre autrui, en dehors face, à mon option, mon choix de vie, en mon propre miroir auquel je fais face, aux obligations que cela comporte au quotidien, en mon silence, en mon bruit, en mon isolement, en ma solitude, au murmure du vent, des fois, parfois de temps en temps, ici et ailleurs. Face au vide, mon unique témoin, mon unique compagnon que je questionne, qui me dévoile ses mystères, à ciel ouvert. Au séjour des morts comme au séjour des vivants, dans la face voilée comme dans la face visible du monde, dans la vie avant la mort, dans la vie après la mort, comme bien dans la vie sans la mort, qu'elle soit subie sous l'imprécoce tardive, qu'elle ne le soit pas. Au nom de ton amour naturel, surnaturel, invincible, inaccessible, reprochable, incontesté, omniprésent au quotidien, auprès de toutes tes créatures, de toutes tes créations, de moi aussi qui en est une, et de ta gloire, incréée. Amen. Si tu trouves que ceci vous importe le plus et peut vous aider de me retrouver dans ce courant de pensée, cliquez sur j'aime.